Thank you.
Oskar Loorits, eestluse elujõud. Ideoloogiline baas. Hiina kindralstaabi ülem, kes oli võidelnud üle 20 aasta rahvusliku liikumise esirinnas, kes 1945. aastal võttis lõpuks vastu 2 miljoni jaapanlase kapitulatsiooni ja kes esindas pärast seda Hiinat liitunud rahvaste sõjalises komissionis, see sama kindral Ho pistis suvel 1947 oma elukogemuste sünteesina täis muret koduma paratamatu laostumise pärast. 20 aastat oma võitluses materialismi vastu Hiinas olen harrastanud võimu vastu ja organiseerimist organiseerimise vastu, kuid olen jõudnud veendumusele, et pidanuksin võitlema ideede vastu. Kindral Ho asetab nüüd esikohale eetilise ülesehituse Hiinas, mis alles annaks baasi majanduslike ja poliitiliste reformide jaoks, kui see ainult hilja ei ole. Samasugusele äratundmisele on jõudnud paljud ja vägagi paljud inimkonna ajude trusti tänapäevaseist esindajaist. Ideede loov ja lõhkuv jõud on muutunud hoopis tugevamaks kui niinimetatud teo inimesed oskasid käesoleva aatomisajandi algupoole kujutella. Ideede võitlus on paisund ägedaks külmaks sõjaks, mis vapustab praegu kogu inimkonna vaimu ja hinge, elutunnet ja väärtusteadvust, eetikat ja maailmavaadet. Elu ja kultuuri ideaalide otsingul ja hinnangul on satutud selliste äärmusteni, et vastuolud on paisund hukatuslikku maiks kui kunagi varem inimkonna teadaolevas ajaloos. Kuid hädaoht on siiski suur, et probleemides saadakse teadlikuks alles siis, kui see on juba hilja. Vähemalt meie pagulaskondlikus vaimuöös saab mõni kirjanduslik rühmitus hakkama sellega, et startides poseerib ideoloogilistele artiklitele ruumi andmisest keeldumisega. Vaevalt nii viisi meie loom mõte küll soovitud süvenemise poole suundub. Ideoloogitsemine ei tähenda tänapäeval kaugeltki ainult viljatud targutamist ebaolulise kallal. Ideoloogitsemisega ei tegele sugugi ainult filosoofid ega raamatu inimesed, vaid just poliitikud ja väeülemad, usumehed ja kasvatajad. Sest selgesti aimatakse ette saatuslike tagajärgi. Kes ideoloogilises võitluses kaotab, kaotab kogu oma tuleviku. See kaotus võib tabada mitte ainult miljoneid individuaalselt, vaid terveid ühiskondlikke ja rahvuslikke gruppe, terveid maailmavaatelisi ja usulisi voole, terveid majanduslikke ja poliitilisi süsteeme. Harvadele sugupõlvedele on antud osaks elada kas aktiivselt või passiivselt kaasa nii põnevat, nii sisukat ja nii otsustavat aega. Kui teadlik on Eesti pagulaspere praeguse suure aja suurte probleemidega? Läbi aastate olen jälginud meie enese väljendusi ning aina tõdeda võinud, kuidas meie vaimu tükib lämmatama ilmetu ja tühi keskpärasus. Isegi nii nimetatud võtmepositsioonidele tungib lisaks sageli kuldse keste vaimuvaesus, kes armastab enda kaitseks edvistada, et pärast suuri katastroofe olevat meile veel küllaldoselt järele jäänud vaimu ja võimu eliiti. Vaimse taseme järjekindlat langust olevikus vaevalt märgatakse, veel vähem osatakse hinnata selle tagajärgi tulevikus. Aga juba 100 aastat tagasi hindas Kuusalu pastor Arhens pastorit Huupelit vaimuta aja vaimuta esindajaks ja ennustas õieti, et vaimuvaesed ei hävine ainult ise unustusse, vaid hävitavad ka selle kultuurimiljöö
mida nad omast arust hästi ja targasti ehitavad. Tänapäeval see probleemiasetus on veel saatuslikum ja meie endi otsustada. Kas tahame tõesti vaimuvaestana hääbuda unarusse inimkonna ristiretkel surnuajal või võtame osa uue ajastu sünnivaludest, enne kõike just loova vaimuga, mis tagab meie tuleviku. Vanemate sugupõlvede esindajailt on lootusetu ümbersündi oodata, kuid veel murelikumaks teeb peale kasvavate sugupõlvede paratamatu laostumine, kui ei seata tähiseid ega korraldata ridu ideoloogilises enda leius, enda teostuses ja enda maksma panus. Selles ongi minu arust meie pagulaspere suurim ülesanne, mida ei sooritata ainult rahaliste toetustega, vaid mis eeldab senisest hoopis väärtuslikumat vaimset loomingut. Ideoloogilisi tähiseid tahabki pakkuda käesolev raamat, mis on kasvanud välja veendumusest, et eestluse elujõud omab vajalikud eeldused praeguse suure murranguaja ületamiseks. See raamat sisaldab meie olemuse rahva psühholoogilise ja kultuuriajaloolise analüüsi. Õigupoolest pidanuks selline raamat juba 100 aastat tagasi ärkamisajal ilmuma, sest iga peale kasvav sugupõlv vajab ju ometi esijoones juhiseid enda leiuks. Lootkem ometi, et ei ole siiski veel hilja, kui selgitama oma ideoloogilise baasi kas või alles paguluses, kus eestlus ilmsesti juba surmateed sammub. See tunnetamine manitsegu meid kõige tõsidusega hoolitsema, et pöörduksime surmateelt veel viimsel hetkel tagasi elu ja loomingu teele. Kui me oma võimete rakendamises seni oleme sageli äppardunud, siis peamiselt seetõttu, et me ise oma olemust küllaldaselt ei tunne. Kui me aga oma otsustavat lahingut tahame võita, siis on vähe sellest, et oleme sabloonilised eurooplased, vaid nüüd peame olema juba ehtsad eestlased ja just eestlastena eluvõitluses läbi lööma. See on meie kohustus, millest ei tohi olla taganemist. Uppsalas 24. veebruaril 1951. Põhjavaim, Marie Heiberg. Mets mühab ümber ringi, ma seisatan lagedal ja mõtlen. Küll armas on elu siin põhja taeva all. Kui sügav sinav süll end laotab üle maa ja kuuskede õõtsuvail ladvul käib kohin tuulena. Ja metsapuude varjul, kui heljuks õnne aim, kui laulaks lõputu laulu, me kaitse põhjavaim. Kuni eestlased soome-ugrilastena püsivad, püsib nende metsamühast inspireeritud musikaalsus, mille omapäraseimaks tõlgitsuseks on Mart Saare ja teiste Eesti suurte heliloojate koorilaul. Eesti olemuse põhisugemed. Väike rahva saatus, juhtkonna väärtus. Kes mäletab või üldse enam teabki kõigi nende rahvaste nimesid, kes on liikunud viimasel 6000 aastatuhandel läbi Lõuna-Venema steppide? Kuhu on kadunud üksteise voorus kunagi nii suured ja võimsad võõraste vallutajad ja hävitajad? Miks need vanasti hobuste ja lambakarjadega ja meie päevil tankide ja autokolonnidega rahutult rändavad rünnakrühmad on hukkunud koos kogu oma rünnakukire ja karja psühhoosiga. Ikka üksteise järele ja üksteise käe läbi. Aga lagedaist rohtlaantest põhja poole algab varjuliste metsade tsoon, kus kindlasti üle 6000 aasta on elanud läbi kõigi muutuste ja murrangute üht soodu ikka edasi ühed ja need samad soome-ugrilaste hõimud. Küll neid on tapetud ja horjastatud Altai ja Aarja naabrite poolt, küll on röövitud nende eluaset ja töövilja. Küll neid on tõrjutud aina kaugemalle põhja ja sügavamale metsa, kuid olematuiks likvideerida neid pole suudetud. Mis pärast?
See ei saa olla juhus, et ühed hõimud siginevad ja paisuvad ruttu suurrahvaiks, teevad läbi hiilgava tõusu ja õitsengu, et manduda siis jälle suhteliselt ruttu ajaloo vanade kodu raukadeks. Teised hõimud aga ei sigine kuigi paljut ega kasva kunagi suurrahvaiks. Ei tükigi nii ütelda ajalugu tegema, kuid püsivad läbi aastatuhandete peaaegu muutumatult ega mõtlegi kaduda maailmast. Selliseid igivanu väikerahvaid teame mitte ainult Põhjas, vaid ka Balkanil ja Kaukasuses, Indias ja mitmel pool mujal Aasias oppides. Midagi peab olema nende vaimsuses ja hingelaadis, mis tagab nende püsimise. Kui esimene maailmasõda avas mitmele Euroopa väikerahvale võimaluse iseseisvuseks ja hiilgavaks tõusuks, siis teine maailmasõda taotles väikerahvaste hävitamist juba päris varjamatult ja kavakindlalt, läbi töölaagrite ja küüdituste, kuni süstemaatse, puhastuse ja jubedate massihaudadeni. Kes teab, kelle poolt kunagi kord kaevatud ja kaetud? Ka pärast sõja lõppu kaldutakse pidama väikeste sulamist suurtesse paratamatuseks ja otse kui uue ajajärgu sissejuhatuseks inimkonna kultuuriloos. Mõned väikerahvad on muutunudki juba suurte kuulekaiks käsilaseks ja toetavad nende klapperjahti niinimetatud huvi piirkondadesse jagatavate nõrgemate materdamiseks, et langeda muidugi ka ise järjekordse haarangu ohvriks. Sellises uduses õhkkonnas võib nakatada üksiklase pagulase vaimsust lootusetuse tiisikus, mis pikapeale suretab elujõu. Lisaks töötab meisterlikult niinimetatud viies kolonn, kes meelitab eksleeid, süreeni lauludega idealismist, demokraatiast, ühiskondlikus kasvatusest ja nii edasi, kuni kukutakse taas uude kuristikku ja alles tagantjärele taibatakse, milline on meie ajal idealismist ja demokraatiast lobisevate variseride ühiskondlik kasvatus. Mineviku tundma õppimist peetakse tarvilikuks, et vältida vigu tulevikus. Aga minevikust õpitakse tundma ka oma olemust, oma tugevaid ja nõrku külgi. Eestluse olemuse tundma õppimine ei ole kahjuks huvitanud Eesti ajaloolasi, kes on käsitlenud meie mineviku ürgaegadest kuni viimaste okkupatsiooni aastateni peamiselt küll võõraste mustrite järele muinas leidude või ürikute vähepakkuvail andmeil. Kuid Eesti kultuuriloo tuumiku modustavad ju hoopis rahva enda pärimused, mida meie ajaloolased üldse ei uuri, ja sellepärast me lihtsalt ei tunne veel ise endid ega eestluse elujõu allikaid. Ajalugu vaevalt meid nii palju õpetabki, vanu vigu vältima kui palju hoiatab või veelgi parem, innustagu, aina uuteks otsusteks valmis olema. Tänapäeval ei kordu ju enam endisaegade konjunktuurid, küll aga peame igal hetkel täitsa uutele olukordadele reageerida oskama. Ja vaat selleks vajamegi ajaloolise realiteedi tunnetamisvõimet. Me ei süvene ajalukku mitte selleks, et mineviku ilutsevalt või haletsevalt takerduda, vaid hoopis selleks, et sealt inspiratsiooni ammutada maksimaalseks enese teostuseks olevikus ja kindlasti ka tuleviku sihtide õigaaegseks haaranguks. Et ise ennast ja oma võimeid paremini tunda, selleks peame avaramalt jälgima eluprotsessiga meist väljapoole, kuni hakkame ikka enam mõistma ja respekteerima meie endi mikrokosmose salapärast seost ja sõltuvust meist ümbritsevast makrokosmusest. Alles selgusele jõudmine paratamatuse terviklikkusest meie endi olemuse ja meid ümbritseva maailma vahel juhib meid sügava sisemise kontinuiteedi tajumisene läbi olnu, oleva ja tuleva, kuni lõpuks suudame näha ja tunnustada, et meie saatus on siiski meis endis, aga mitte pimedas juhuses.
Süü veeretamine oludele või võõrastele ei vabasta meid mingil juhul kaasvastutusest meie saatuse äpardumisel, vaid enne kõike me ise oleme kohustatud oma saatust kujundama ja kui mitte just viimistlema, siis vähemalt ometi ettevalmistama. Sellise prisma kaudu kirgab ka rahva kui orgaanilise terviku vaimsus püsiva valgusjoana, mis sisaldab endas küll palju üldinimlikke sugemeid ja niinimetatud kultuurilaine võõrsilt, kuid mis ajaloolise protsessina on ometi otse kui bioloogiline nähtus omaette iseseisvalt eksisteeriv ning oma algupäraste värvikombinatsioonidega rahva enda üksikliikmeist väga erineva intensiteedi ja kvantiteediga reflekteeruv. Oma rahva vaimsus hoovab meist kõigist, ühest veetlevamalt ja võluvamalt kui teisest, mõnest üksikust võimsamalt ja mõjuvamalt kui paljudest muist, kuid surnud oma rahvusele on iga üks, kes kaotab vaimse kontinuiteedi selle maailmaga, kus ta pärineb ja mida ta sisemises jõuetuses isegi salgama võib kalduda. Meil ei tohiks tekitada mingit piinlikkuse tunnet veel vähem serviliteedist tingitud tahet oma päritolu ja minevikku maha salata, see vaenulike võõraste poolt alvustavalt levitatav väide, et kuulume nii nimetatud ajaloota rahvaste hulka, kes pole määravalt mõjustanud maailmasündmuste käiku. Olgem uhked tõigale, et kuulume ometigi maailma vanimate ja just selliste kultuurrahvaste perre, kelle ajalooliseks missiooniks on näidata, et inimkond ei püsi, ei tähista kaugeltki ainult suured teod või sündmused üksikute suurkujude sooritusel, vaid et kõige aluseks on rahva massi enda pidev kultuurilooming läbi sugupõlvede pika ning alati produtseerivalt helkiva helmestiku. Oma rahva pärimuste talletamisega oleme kerkinud maailma suurimata rahvakultuuri kandjate hulka. Kui Eesti ajaloo ürikud tõepoolest ei huvita välismaist teadust, siis Eesti rahvaluule arhiivi kogud see vastu oma 700 000 originaalmaterjalide leheküljega on rahvusvaheliselt otse asendamatu aare rahvaloomingu ja kultuuriloo uurijaile, kes tänu ning austusega peavad tunnustama Eesti rahva ületamatud panust kogu inimkonna vaimse pärandi varasalvedesse. Selleks on enne kõike vaja tugevat intuitsiooni, et sisse elada ja oma rahva kultuuri kontinuiteedi läbi aastatuhandate loomingu, mis paljusid generatsioone sisemiselt on karastanud ning väliselt kaisnud muremuljutuste ja piinapigistuste kätte nõrkemast. Kes jaksab sisse elada oma rahva loomingusse, sellel ei ole mineviku pärand äbenevateks needuseks, vaid eneseteostuse jõujaamaks. Kes aga oma rahva kultuuri terviklikust ja iga rahvaliikme osa saamis sellest ei taju, kaotab seose oma hõimu ingega ja kängub kiratsema ilma omapärata ja ilma elujõuta. Jah, isegi ilma tungi ja tarbeta elada, jätkuda ja luua oma rahvageenuse ühe väärika kehastajana. Et mitte nii kaugele oma rahvusorganismist võõrduda, peame seda teadlikumalt ajaloost mitte ainult sündmusi tundma õppima, vaid veelgi enam seda vaimsust, mille pärijad ja jätkajad me ise kõiki oleme. Eesti ajalugu on valgustatud ja tõlgitsetud meile aina mingisuguse aaria rahva pähe, kuid eestluse elujõu esimene kindlustus selles peitubki, et vaimselt me oleme õnneks mitte egotsentrilised ega agressiivsed aarjalased. Meie tugevuseks ei ole riigi ega sõjakroonika, ammugi mitte kallale tungid või võõraste alade okkupeerimine põhimõttel, kel jõud sel õigus. Vaid meie tugevuseks on hoopis isiklik, majanduslik, ühiskondlik ja kultuuriline enda maksmapanu kas või vallutajate
ja okupantide kiuste. Ärgu idealiseeritagu huupi meie ajaloos sündmuste dünaamikat, vaid imetellagu meie eksistentsi staatikat. See on meie olemusele palju omasem ja muidugi ka püsivam jõujaam kriitilistel aegadel. Eestlust pole päästnud hukkumisest üksikute rahvuskangelaste vägiteod, vaid kogu rahva murdmatu meelekindlus. Meie naiste seas puudub selline sangarikuju nagu prantslaste Jeanne d'Arc, Orleani neitsina pühaks peetud, kuid meie naised kõik on olnud nimetud vägilased, kes põlvest põlve on teostanud meie juures Orleani neitsi missiooni oma rahva hukkumisest päästjatena, ilma et nad selle eest taotlekski mingit pühaks tunnustamist. Eesti mehi võidakse õigusega hinnata maailma parimaiks sõdureiks, kuid ajalugu ei tunne ühtki Eesti väepealikud teiste maade ja rahvaste allutajana. Selline sangari ideaal lihtsalt ei sobi Eesti olemuse jaoks. Eesti mehisus ei seedi kuidagi ära aarjalaste usku, mis moonutab võõraste hävitajad või vallutajad pärast surma rahvuskangelasist koguni veel pool või isegi täis jumalaiks. Meie vägilased ei kehasta hävitus, vaid ehitustungi. Aarja ja semi rahvaste usund ja mõtteviis on läbi lõhki egotsentrilised ning asetavad kõige keskpunktiks inimese enda tungid, tahte ja teod. Muidugi on ka selliste tunglevate rahvaste tegude tormine ajalugu otse kui vaheldusrikas kinofilm põnevate seenide, põrutavate konfliktide ja üllatavate triklahendustega. Eesti rahva ajalugu see vastu ei ole üldse üksikute kangelaskujude otse kui kinotähtede lavastatav, vaid on monumentaalne mosaiik maal kõigi sugupõlvede kollektiivselt koostatud killukesist, mida elustab ja ingestab inimese ja looduse harmooniline süntees, kuni jumaliku tunnetamiseni mitte ainult iseendas, vaid kõikjal. Egas see ometi juhuslik saa olla, et läbi aegade meil pole mingit suurmeeste, vaid ainult rahva enda ajalugu. Ei ole ometi juhus, et meie rahva looming ei tunne mingit tegude eepikat, vaid ainult meeleolude lüürikat. Ärge kahtlustage, et rahvas oleks unustanud oma kunagised suurkujud või heroilised lugulaulud. Oh ei, neid pole iial olnud. Vanavara uurijana ma otse imestan, kui herk on rahva mälu registreerima igasugu erakordseid pisiasju mitte ainult sõdadest või nälja ja katkuaegadest, vaid isegi normaalaja kohalikest tibatillukestest vägi või kuriteost. Seda kindlamini võin väita, et Eesti rahvas pole unustanud, vaid tal lihtsalt kunagi pole olnud suuri riigimehi, rahvajuhte, väepealikuid, revolutsionääre, nagu tal pole kunagi olnud ka suuri profeteid ega usurajajaid. Ei maksa meie kirjanikulgi neid oma niinimetatud ajaloolisis romaanis uupi välja mõtelda ega üle innata. Eestluse olemusele palju omasemad on hoopis suured luuletajad ja kunstnikud, sõnasepad ja mõttetargad, uurijad ja teadjad, kellede looming on pannud läbi aastatuhandete vankumatu põhja meie oma kultuurile ja saab jätkuma ka edaspidigi. Igale indiviidile ja kollektiivile omane enda maksma panu tung leiab eestlaste hingas parimat rahuldust mitte võimu, vaid vaimu kaudu. See tähendab loomingu tungi rakendamisel kas praktilises elus majandusliku jõukuse taoteluga või teoreetilistel ja esteetilistel aladel vaimse enesejäädvustusega. Meile nii omapärane nähtus on see, et suurimat enda maksmapanu oleme saavutanud mitte sotsiaalses ega poliitilises võitluses, vaid oma kodu korrastamises.
tõe ja teadmisi anus ja kõigi kunstide veetlevas ilus. Eesti rahva arhiiliuse kannaks ei ole mitte õnnetu konjunktuur ega neetud olud, milledest ikka üle on saadud, vaid just meie endi poliitiline juhtkond, keda kahjuks pole suudetud iseseisva rahva aule väärikaks kujundada. Selle üle pole midagi hädaldada ega aliseda, vaid see on meile sama olemuslik nagu hiinlastele ja kas või leedulastele poliitilist võimueliiti meil lihtsalt ei kristalliseeru. Sest vaimueliidi väärtuslikumad isiksused ei põe meil tavaliselt mitte auahnust ega vaimuaigust, sellisel määral nagu nii mitmel muul rahval, ei tüki üldse otsamanu, võimutsema ega vüürerdama, vaid piirduvad eetiliste ja ideoloogiliste funksioonidega ühiskonnas. Meie väärtusteadvust iseloomustab paradoksaalne üliõpilas nali. Kui mõni palju tõotav noor ei jõua teaduse, kirjanduse või kunsti ajal alal end maksma panna, siis ta hakkab kas arvustajaks, arvutajaks või ajakirjanikuks. Kui ta sellega ka hakkama ei saa, siis ta läheb kas pastoriks või poliitikameheks. Mida kaugemale rahva vaimueliit poliitilisest elust hoidub või sageli ka tõrjutakse, seda kergemini kerkivad niinimetatud võtme positsioonile ka ja Eesti elu edendajaks suurte isiklike ambitsioonidega, kuid väikese rahvusliku vastutustundega tõusikud või vaimselt sootu alaväärtuslikud tegelinskid. Üsna üks, millise värvi või lipukirja kandjatena. Aga isegi see nähtus ei ole meile enam mingi eriline pahe, vaid samasuguse suurmeeste puuduse all kannatab poliitiline elu õieti küll juba rahvusvaheliselt, nii riskantsel määral, et see ähvardab inimkonda aina raskemate õnnetustega. Kultuuritaseme tõusuga kaotab vaimutung inimkonna väärtusteadvuses üldiselt järjest enam oma osatähtsusest, kuid selles peitub ka hädaoht diktaatorite ja terroristide hõlpsamaks esilepääsuks, mille vältimiseks inimkonna vaimne ajutetrust kobab praegu uute sotsiaal, eetiliste ja massipedagoogiliste normide otsingul. Väike rahva eksistentsi võitlus on paratamatult raskem kui suur rahval ja esitab oma juhtkonnale suhteliselt kõrgemaid nõudeid kõigil aladel. 100 ülikooliga suur rahval võib olla sama ala õppejõududest 99% keskpäraseid, sest aitab üheski suurvaimust vastav ala väärtustaseme kindlustamiseks. Kuna ühe ainse ülikooliga väikerahval on iga õppejõud kohustatud kõrgema taseme eest hoolitsema. Aga 1 miljonisel väikerahval on ometi võimatu nõuda, et ta sünnitaks sama palju geeniusi nagu mõni 100 miljoniline rahvas. Üks uuemaid tabeleid inimeste intelligentsuse kohta näitab, et kõrgeim tase esineb 10 miljoni inimese kohta ainult 3 korda, seega 3 korda 1 miljonilise rahva 10 sugupõlve kestel. Sellepärast on täitsa loomulik, et väike rahval sünnib suuri rahvajuhte ainult sajandite takka, kui isegi suur rahvail neid igas sugupõlves esile ei kerki. Kuid sellepärast on ka keskpäraste tegelinskite näiline domineerimine väikerahva avalikkuses lihtsalt paratamatus. Kus kolosse ei leidu, seal peavad pidu kääbused. Kahtlemata meie tegelinskitel on palju energiat ja tegutsemistungi. Neil on tugev tahtejõud enda maksma panuks ja elav fantaasia igasugu kombinatsioonide ja mahinatsioonide leiutamiseks. Kuid nende intellektuaalsed võimed on suhteliselt palju nõrgemad ja nende eetiline tase on tavaliselt liig madal selleks, et väärida ka vastaste usaldust. Sellepärast ei tunne meie ajaluguga ühtki suurkuju, kel oleks kogu rahva usaldus, austus ja üksmeelne toetus, kindlustatud juba ainuüksi tema vaimse autoriteedi pärast.
Nagu alamal näeme, on sel omapärasel nähtusel ka muid põhjusi. Kuid seda igatahes küll väita ei saa, et meie rahvas üldse ei tahakski oma poliitilisi suurusi austada ja toetada, kui neid ainult oleks. Muidugi on meie poliitilises juhtkonnas ka suuremaid ja väärtuslikumaid kujusid. Eesti suurimate rahvajuhtide etteotsa asetaksin Lembitu 13. sajandil, Jakob Hurda 19. sajandil ja Konstantin Pätsi 20. sajandil. Kuid iseloomustavaks jääb siiski, et meie nii nimetatud rahvajuhid ei ela vaimselt kuigi kaua üle oma ihuliku surma ega suuda luua endile jõuliste järglaste koolkonda, vaid peavad hauas võibolla kõige rohkem häbenema just oma endi epikoone, nagu näiteks Jakobson või Jaan Tõnisson. Teiseks iseloomustab meie rahvajuhtide vaimset väärtust tüüpiline nähtus, et nende juubelite või surma puhul avaldatakse küll austus või mälestusalbumeid, kuid nende endi teod, kõned ja kirjutised jäävad tavaliselt unarusse. Nende töövili, ideoloogia ja isiklik eeskuju ei mõjusta enam innukaid jüngreid teotsema, mõtlema ja ütlema niisama, jah, isegi terved parteid varisevad rusudeks koos oma liidrite surmaga. Aga igas seegi ebameeldiv nähtus meie elujõudu veel murra. Läbi aegade kuni tänapäevani eestluse elujõud selles seisnebki, et rahvamassi enda keskmine vaimusuurus ületab vormilise juhtkonna keskmise vaimusuuruse ja et just nimetust rahvamassist me leiame endile ja oma noorsoole puhtaid ja õilsaid eeskujusid, kui nimepidi tuntud suuruste enamik ei võimalda kahjuks idealiseerimist. Sellisest omapärasest suhtest järeldub aga teiselt poolt, et Eesti rahvas ei saa ollagi ülevalt poolt juhitav, vaid määrab ise oma saatust harilikult palju elujõulisemana, kui ajaloos juba korduvalt degenereerunud ja läbi põlenud juhtkond. Eksitus on laiendada juhtkonna vaimset degeneratsiooni kogu rahvale. Eesti juhtkond on mandunud juba viikingi ajal, ordu ajal, tsaari ajal ja koguni iseseisvus ajal kuni okupantidega koostööni. Rahva psühholoogiliselt see on paratamatus, millega tuleb arvestada ka tulevikus. Põhjuseks on meie vaimne omapära, mis äärmiselt harva ühendab ühte ja samasse isikusse nii nimetatud teoreetilise ja poliitilise inimtüübi, kes jaksaks kõrgel eetilisel tasemel püsides oma loova fantaasiaga hulki haarava parteiprogrammi koostada ja oma sugestiivse tahtejõuga seda ka teostada. Meie poliitiline juhtkond on aina demagoogiasse kaldunud ja seega ise endale haua kaevanud. Aga uhked võime olla sellele, et meie võimueliidi demagoogia ei ole jaksanud ja osanudki hauda kukutada kogu Eesti rahvast. Sest rahva mass ei ole kaotanud pead ega ole lasknud end heidutada, ammugi mitte petta, vaid on pidanud meeles vanasõna. Esiotsa on see tark, kes petab, pärast aga see, keda petetud. Selles vanasõnas leiavad oma tõlgitsuse paljude sugupõlvede kibedad kogemused, mis on kristalliseerunud eestluse elutarkuseks, et osatakse ikka edukalt jätkata enesekindlat võitlust olemasolu eest kõigi koduste ja võõraste keerutajate kiuste. Võitluse käiku ei mõjusta kuigi paljud tegelinskid, kes jõub püüavad mobiliseerida endile igasugu kõlavanimeliste, kuid tühja põrisevate organisatsioonide kaudu ebakriitiliste või sama alaväärtuslike austajate seljatagust. Võitluse tulemusi ei kindlusta põrmugi ka kõrgele positsioonidele trügivad ja üksteist kuristikku lükkavad juhid, kes manguvad hulkadelt küll endi jumaldamist,
kuid ei sisalda oma olemuses ega teostamises midagi jumalikuna austamise ja armastamise väärset, vaid esinevad sageli liig närustana. Eestluse elujõud avaldub hoopis selles, et ebajumalate kummardamist me pole kunagi põdenud ega mõtlegi oma tegelinskeid pimesi usaldada, vaid nõuame neilt selget aruandmist. Vassivast variserlikkusest ja teesklevast demagoogiast eestlus ei lase end häirida kuigi kauaks, vaid suhtub kriitiliselt ja nõudlikult oma juhtkonna sõnadesse ja tegudesse. Olgu see hoiatuseks öeldud kõigile segaste aegade rabelejatele ja tegelinskitele. Eestluse elujõud on selles, et ta oskab hinnata ja arvustada, valida ja väärtustada. Mitte juhtide kultusega jumalustamine, vaid hulkade, eetos ja südametunnistus saab kindlustama eestluse tuleviku. Mitte tühja propaganda, vaid täie veenmise ja õilsa eeskujuga suudaksid meie juhid endile stabiilset seljatagust värvata. Meie rahva nõudlikkuse ja kõrge vaimse taseme juures ei ole Eesti poliitilise juhi kutse sugugi kerge. Meie avaliku ellu võivad küll mürgeldades sisse lennata igasugu sulg ja kärbeskaalu meistrid, kuid püsivalt meie poliitilisse taevasse särama jäävad ikkagi ainult vähesed ja tõelised raskekaalu suurused. Ning päris pilkaselt pimedana mustab Eesti avaliku elu taevas siis, kui selliseid tähti kuskil ei helgi. Vaimuöö pimedust süvendavad eriti ängistavalt veel vastastikused intriigid, laimukampaaniad ja ülevõtmisaktsioonid. Kuid kõik sellised tormid veeklaasis haaravad kaasa ainult väheseid. Kuna rahva hulgad ise valdavas enamuses ei lase end ei hullutada ega korrumpeerida, vaid säilitavad oma orienteerumisoskuse ja otsustusvõime. Kaks väärtuslikku omadust, millega aastatuhandete lihv meie olemust eluvõitluses on karastanud. Mida olulisem on rahva massi enda osatähtsus eestluse säilitamisel, seda vähem sõltub meie tulevik neist kaotustest, kursimuutustest või tülidest, mis provotseerivad juhtkonna tippudes ajuti suuri võpatusi ja krahhe. Juhtkonna põhimõttelage peataolu või sobimatus koostööks valmistab tänapäeva perspektiivis muidugi pettumusi paljudele hulkadele. Kuid kaugema mineviku taustal on kerkinud rahvamassi enda või peale kasvavate sugupõlvede ridadest aina uusi nägusid esile, ruttu läbipõlend juhtkonda asendama ja eestluse eksistentsivõitlust ikkagi edukalt jätkama. Juba oma eluajal lugupidamise ja usalduse kaotanud autoriteetide asendamine uute nägudega on meie juures nii vana traditsioon läbi aegade, et vaistame selles nagu midagi meile otse olemuslikku. See on kogu hõimu vaimu, aga mitte mõne üksiku diktaatori puhastusaktsioon, mis meie ummikuid lahendab. Ja mida vähem meie minevik on teotanud juhikultusele usus ning poliitikas, seda suuremale selgusele peame jõudma oma olemuse neis sisejõududes, mis meile ka olevikus ja tulevikus ülepääsu pakuvad ajuti ettevooruvaist kriisidest ja katastroofidest. Sellepärast peamegi hoopis avaramast probleemi asetusest lähtuma ja küsime üldinimlikul taustal, millised tegurid on kujundanud meie olemust ja milles ilmneb meie sisemine omapära võrreldes teistega. Thank you.
Inimkonna kultuuripesad, Uurali keskuse hõimuteadvus. Kes seda teab, kuidas maasikad on tekkinud? Kohati nad kasvavad, teisal mitte. Kuid ühte ainsat maasikavart ei võrsu kuski, vaid kõikjal nad siginevad vastavalt sellele, kuidas loodus neile eeldusi pakub. Kas maasikad on tekkinud maakerale monogeneetiliselt ainult ühes kohas ja sealt ajaga laiali levinenud või polügeeniliselt mitmes kohas samade eelduste kogumõjul? Seda küsimust ei ole loodusteadus veel lahendada suutnud. Veel vähem on lahendust leitud palju keerulisematele küsimustele, kuidas inimene maakerale on tekkinud. Elu mõiste sisaldab endas ühtlasi juba ka arengu mõiste. Kui möödunud sajandi evolutsionism mandus materialismiks, siis tänapäeva teadusele iseloomustav on, et arengu suurimaid saladusi avastades hakkavad just füüsikud ja bioloogid mateeria kõrval tunnustama jällegi vaimu kui üht elu printsiipi, ilma milleta inimkonna eksistents ei ole kujutetav. Mäluinstinktid, hääl ja mitmed muud tegurid on suuresti edutanud juba loomariigi arengut. Kuid inimese eriareng algab alles sealt peale, kus tema keha on osutunud võimeliseks püsti käima ja ka mõtlema, mõtteid sõnadega väljendama ja südametunnistuse järele üht või teist otsust valima, kõnelamata esemete, tule ja toidu valmistamise õppimisest. Mis on südametunnistus ja kuidas mõte koos oma eetiliste funktsioonidega maailma on tekkinud? Seda ei oska veel keegi loodusteadlane seletada. Kuid tänapäeva populaarsemaid natuurfilosoofe ja televinalismi põhjendaja Pierre Le Comte väidab ometi, et inimese edaspidise täienemise pearaskus on kandunud juba mateeria arengult vaimu arengule, mida põrmugi ainult füüsika ega keemia abil ei saada käsitleda. Inimkond ei eksisteeri üldse üksi materiaalselt, vaid inimkonnal on veel teine eksistents, mille kandjaks on vaim ja mille tulemuseks on traditsioonide ja uute ideedega elustatav kultuur, kui omaette loov tegur maailmas. Vähegi täpsustatavad andmed inimkonna kultuuriloost ulatuvad tagasi mineviku 5-7000 aastat. Ebamäärasemaid andmeid võime jälgida kuni 10-15 000 aastat tagasi. Selle taga seisab sadu tuhandeid aastaid, kui mitte miljoneid ütelda, pikk ajastu, milles me täitsa kobamisi ja oletamisi liigume. Jätkem siin puutumata ise endast küll põnev probleem, kuidas inimesest inimene sai ja lähtugem sellest suhteliselt nii lühikesest viimsest interglatsioonilisest perioodist, kus erinesid juba tänapäevani püsinud tõud ja kus oli kujunenud teatavalt kultuuripesad ehk keskused, vastavalt looduse moodustatud piiridele. Saksa kultuurgeograaf Woltz lähtubki praeguse inimkonna grupeerimisel viiest looduslikust eraldatud eluruumist, millele vastavad tõulised ja koguni ka keelelised rühmitused. Number 1. Valgete ehk niinimetatud europiidide suur Euroopa, Atlantik, vekleerivate keeltega. 2. Kollaste ehk niinimetatud mongoliidide Ida-Aasia, Pacific, isoleerivate keeltega. 3. Mustade ehk niinimetatud negriidide Aafrika lõunamaal, Sahara kõrbe, aglutineerivate keeltega. 4. Dravidide India, kah aglutineerivate keeltega. Ja number 5. Melaneesia tõu Kagu-Aasia isoleerivate keeltega. Eraldi püsivad veel mõningad kääbustõud, kuna Ameerika punanahksed on
inkorpeerivate keeltega, on ometi ainult kollaste järglased Aasiast. See vastu Indoneesia ja Austraalia vanimad kultuurilademed näikse kõige enam Indias sõltuvat ja Indo-Austraalia algasukad moodustavad ka tõuliselt ühe valgete haru. Sellisele grupeerumisele otsustava tähtsusega on olnud suur looduskatastroof, mida tunneme jääaja nime all. Korduvalt paisuv ja kahanev jää on muutnud maakere kliimat ja looduspilti, kuid ükski jääaja periood ei ole katkestanud täielikult eluprotsessi maakeral, vaid on põhjustanud siin suuri liikumisi kogu elavas looduses. Jää on tõrjunud ka inimesi põhjast lõunasse ja on järeldanud seega tõugude segunemisi. Õige suure ulatuslikuks see on kujunenud Kagu-Aasias ehk niinimetatud Sunda ruumis, kuhu tungis valgeid India ja kollaseid Hiina poolt, sulades siin kokku üheks Malai tõuks ja surudes manduma algasukkaid, keda esindavad veel vähesed Melaneesia ja Paapua hõimud. Jääaja lõppemisel kattus aga Sundaruum uuesti suurelt osalt merega, mis järeldas asunike kultuurilist takerdumist. Euroopas ja Aafrikas seevastu jää taandumine põhjustas üldist kuivamist, kuid provotseeris ka siin mitmeid kohalikke ja rahvamälus müütiliseks muutunud veeuputusi veel kaua hiljemgi. Üks sellisest veeuputusest andis Vahemerele tema praeguse kuju, kuna Põhja-Aafrika õitsev kultuurikeskus kattus osaliselt Sahara kõrbega, tekitades müüte kadunud paradiisielust ja tähistades ühtlasi määratud kaotust niinimetatud Haami hõimudele, hoopis kõnelemata kunagisest Atlantise keskuse hävingust. Algselt inimene on elanud täielikult looduse rüppes ja elatunud sellest, mida loodus talle on pakkunud. Isegi küttimist ja kalastamist on tulnud harjutada ning alles püügiriistade leiutamine ja relvade käsitamisoskus on toonud inimesele võidu loomariigi üle. Kuna viljakasvatus on teinud inimese peremeheks ka taimeriigi üle ja nihutanud päikese keskseimaks kultuse objektiks. See juures olgu rõhutatud, et Aasias inimene on otsinud elatumist taimetoidust ja on suundunud peamiselt just viljakasvatusele. Kuna Aafrika savannides on tekkinud jahinduse alged ja levinenud siit edasi Euroopasse, kus inimesed on hakanud ka lihatoitlasteks. Mõlema kultuurivoolu kokkupuute kohas Eel-Aasias on jääaja lõppedes kujunenud soodsaimad eeldused põllunduse ja karjanduse sünteesiks, mis on levinud siit klimaatilisest kuivamisest tingitud väljarändude vahendusel kaugele parajus vöötmealadele. Koduloomadest on taltsutatud Eel-Aasias veis, lammas ja kits, kuna siga on taltsutatud Kagu-Aasias ja hobune põhjamal Euraasias steppides. Igatahes tuleb tunnustada, et looduslikest tegureist tingitud rännud ja liikumised on soodustanud kultuuriloomingut ja just liikuvate hõimugruppide kerkimist inimkonna juhtideks. Võib-olla eriti veel tänu ratta leiutamisele, mis liikumist määratult on hõlbustanud. Taani etnoloog Birgit Smith ütleb tabavalt, et põllumaa on rohtlaane ja talupoja ja nomaadi kokkumäng on loond niinimetatud kõrgkultuurid Egüptis, Mesopotaamias, Indias ja Hiinas. Jaspersi järele eriti veel teatud teljaaegadel, näiteks 600-400 enne Kristust, milline ajastu tähistab korraga nii hästi Kreeka kui ka India ja Hiina vaimukultuuri kõrgeimat hiilgaega. Igatahes vilja- ja karjamajandus on annud valgele ja kollasele tõule hoopis kindlama ainelise baasi kiireks siginemiseks ja kultuuriliseks tõusuks, millega teised tõud ei ole suutnud sammu pidada. Põldude kunstlik niisutamine on võimaldanud inimeste koondumist kompaksetesse ja püsivamatesse asulatesse, soodustades seega ka poliitilist organiseerumist
ja sotsiaalset diferentseerumist. Siit peale väheneb järjest tõu osatähtsus inimkonna arenguloos ja esile kerkivad uue kultuuritegurina rahvused kui omaette tervikud. Eriti suure eristumistendentsiga just valgete maailmas. Jääkatte pikaldane kadumine on annud põhjust aina uutele hõimude gruppeerumistele, sest inimesed on tunginud sulava jää järele jälle lõunast aina kaugemale põhja, eriti Kesk- ja Põhja-Euroopasse, umbes 10 000 aastat enne Kristust. Siberisse ja üle Beeringi väina Ameerikasse, lõuna poolkeral aga Austraaliasse. Kaugel Põhjamere ruumis tähistab jääaja lõpp ilmastiku soodsamaks pehmenemist ja niinimetatud kamkeraamilise kultuuri õitsengut nooremal kiviajal. Kuid juba umbes 400 aastat enne Kristust järgneb siin jälle ilmastiku ja elatusvõimaluste halvenemine koos artiliste ja paleoasiaatiliste hõimude pikaldase kängumisega. See vastu ainulaadselt vägevasse tõusuaega astub niinimetatud Vahemere ruum, mis haarab oma mõjupiirkonda Põhja-Aafrika, Eel-Aasia, Lõuna- ja Lääne-Euroopa. See keskus on etniliselt väga heterogeenselt päritolu ja koosneb detailides õige erinevaist sugemeist, millede süntees loobki siin erakordselt head eeldused kõrgkultuuride korduvaks pakatamiseks koos vaimse, elavnemise ja võrratult ookama arengutempoga, kui niinimetatud primitiivkultuuride tardumuses, eriti troopiliste mustade keskel. Vahemere ruum tervikuna koos Atlandi rannikuga ongi valgete niinimetatud lääne maailm, mille vaimseiks kandjaks olid varem semi-hami hõimud. Ringi ümber Vahemere Mesopotaamiast läbi Egiptuse ja Kartaago kuni kohalike kultuuripesadeni Lõuna-Euroopas. Milline osatähtsus siin on olnud lisaks veel muil europiidide harudel on esialgu kaunis ebamäärane, kuid hästi on teada, kuidas semi-hami hegemoonia Vahemere ruumis kukutasid aja jooksul kiviaja lõpust alates indo-eurooplased ehk niinimetatud aarjalased, keda peetakse ühelt poolt põhja-euroopiidide järglasteks. Hiina omapära mõistmiseks lisagem, et Mandžuud vallutasid 17. sajandil küll Hiina, kuid hiinastusid ise varsti pärast seda. Sama on toimunud mitme teise Hiina vallutajaga. Kollane Hiina ise on aga inimkonna kõige vanem ja kõige püsivam kultuurkond, pikas reas vahelduvate tõusu- ja langusperioodidega. Hiina mõju on ulatunud igasse ilmakaarde, eriti Altai ja artiliste hõimude, Ameerika indiaanlaste, kogu Kagu-Aasia ja India suunas. Kuna India vanima kultuurkonna kujunemisprotsessi veel üsna ähmaselt tuntakse, siis mõeldakse esmajoones küll Hiina kultuurkonnale ja selle perifeeriale pikivaikse ookeani rannikuid, kui kõneldakse idamaailmast vastandina Atlandi ja Vahemere ruumi läänemaailmale. Nõnda mõtleme ka alamal orientaalselt sugemeist kultuuripildis kõneldes esmajoones Hiina keskusest levinend mõjudele. Omaette maailma moodustab veel Kaukasuse mägede varju, endamisi sulgund ja kauguste asemel kõrgustesse suundund niinimetatud Jahveti eri päritoluga hõimude kultuurkond. Sisemiselt täis kirgede tuld ja ekstaasi, väliselt aga muule maailmale tundmatu ja nägematu kõige oma mägedesse otse kui peidetud õliallikaisse küdema maetud vaimujõuge. Peale jääajast tingitud liikumisi põhja-lõuna suunas on ühed inimõimud otsinud endile eluõnne, rännates päikese järele läände, teised tungides ida poole, just päikesele vastu. Kolm suurt kultuuriteed on vahendanud ida ja lääne loomingut vastastikuses suunas. Lõunas mööda kõrgustikke ja niinimetatud Eel-Aasia lagendikke,
keskel mööda steppe Altai rohtlaantest läbi Uureli ja Kaspia vahelise värava kuni Doonau oru kaudu Lääne-Euroopasse. Põhjas mööda tundrat ainult ühes suunas, Kaug-Idas kuni Skandinaaviani. Mägine Kaukasus see vastu pole mingi kultuurivärav, vaid pigem lukk, kust kaudu väga vähe kultuurivaru on levinenud. Ka metsade ala ei ole juba looduslikult soodus, ei rännuks ega levinguks. Lagendikel ja rannikuil tekib inimingest tung edasi kutsuvate kauguste poole. Mägistikes sihitakse üles kättesaamatute kõrguste poole. Metsade eksitavas ümbruses aga püsitakse meelsamini endamisi paigal. Mets ei vahenda ega levita kultuurivaru kaugeltki nii palju, kui ta need endasse igalt poolt kogub ja immutab. Vajaduse kohaselt ümber töötab ja oma pärastab. Mets taltsutab lagedalt tulnute tormakust. Mets taltsutab pikkamisi ka nende kirgi ja dünaamilist elutunnet ikka staatilisemaks vaikeluks. Mets lihtsalt ei võimalda suure karjakaupa elamist, vaid sunnib nii loomi kui ka inimesi perekondlikele üksikelule. Muidugi liiguti ka metsatsoonis juba muiste, kuid siin see toimus palju aeglasemalt. Suured rühmad rändasid lagedal. Mets meelitas pisirühmi omaette väikses kaares kodunema. Metsadesse valgus salgakesi mitmes suunast. Küllap vist ka nii nimetatud ürg eurooplasi läänest, kuid veel enam aasialesi idast ja põhjast. Loodustingimused ja elatumistarve kujundasid Põhja-Euraasia metsavöötmes juba vanemal kiviajal anastavate kaluriküttide kultuurkonna, mille üksikud hõimud olid tõuliselt ja keeleliselt veel väga erinevat päritolu mitmest ilmakaarest. Pikkamisi nad kohtasid ja segunesid metsades, kuni selle aeglase käärimisprotsessi tulemuseni võimegi alles nüüd lõpuks kõnelda uuest iseseisvast soome-ugrilaste ehk niinimetatud Uurali kultuurkonnast inimkonna muude kultuurkondade peres. Uurali tõugu see vastu pole olemaski, vaid Uurali hõimudeks on sulanud kokku väga erineva rassilise päritoluga metsavöötme kalurkütte. Soome veregrupi uurija Streng väidab, et verepoolest soome-ugrilased erinevad üksteisest rohkem kui näiteks slaavlased või germaanlased, kuid ei kuulu ometi mitte kollaste mongolite hulka. Kuigi idapoolsed soome-ugri hõimud sisaldavad endis ka mongoli sugemeid. Antropoloogilistel andmeil Streng oletab soome-ugrilaste levinemist idapoolt läände. Ühtlasi pidagem meeles, et kaugeltki mitte kõik kalurkütid ei kristalliseerunud soome-ugrilasteks, vaid osa neist valgus muidugi ka muudesse kultuurkondadesse. Niiviisi võime rekonstrueerida soome-ugrilaste kultuurilugu vähemalt 6000 aastat tagasi, niinimetatud Uurali algaega, mille keskvust kaugemas minevikus me enam määrata ei jaksa. Kui arvata ühe sugupõlva kestmist iga 30 aastale, siis võime jälgida vähemalt 200 sugupõlve kultuuriloomingut, mis alles tervikuna annab üldilme kogu meie olemusele. Selle perioodi taga aga seisab põhjana veel aastatuhandeid kestnud valmimisprotsess, mida võime nimetada omaette iseseisva Uurali keele ja kultuurkonna kristalliseerumiseks. See on toimunud kõige lähemas kontaktis esmajoones just artilise ja Altai kultuurkonnaga. Uurali kultuurkonna vormimisprotsessi kestuseks on väga hästi põhjendatult peetud Volga jõerajooni ehk niinimetatud Ida-Euroopa eluruumi, mis jääaja lõppedes pakkus parimaid looduslikke eeldusi kalurküttide rühmitumiseks mööda metsaseid mageve vesistikke. Kuna artiline kultuurkond klimaatilisi põhjusil hääbuma pead, siis on sellest omal ajal idast lähtunud ja üsna iseseisvaks arenenud maailmas tänapäevani ainult riismet säilunud. Seda paremini tunneme aga Altai kultuurkonda,
millega soome-ugrilasi ühendab enne kõike juba keeleliselt ühine sõnavara loodusümbruse kohta. Puud, taimed, loomad, linnud, kalad. Keelelised kriteeriumid lasevad meil järeldada, et isegi koera koduloomaks taltsutamatult oleme omandanud Altai ja võib-olla ka artilise kultuurkonna ühispärandina. Artilised õimud on õpetanud soome-ugrilasi põhjapõtra, kelku ja suuski kasutama. See vastu aga muude koduloomade ja lindude, samuti ka mesilaste pidamist, soome-ugrilased on õppinud palju hiljem, alles nii nimetatud nooremal kiviajal. Lõunapoolse stepi vöötmes rändavalt aaria hõimudelt. Üldiselt on soome-ugrilaste kokkupuuted aarialastega tunduvalt nooremad kui altailastega. Niinimetatud läänega palju nõrgemad kui niinimetatud idaga. Koduloomade kasvatus järeldas suure muudatuse soome-ugrilaste üldises kultuuripildis. Seega, et rändavaid kalurkütid olid sunnitud koduloomadest hoolitsemiseks muretsema neile vilja ja heinatagavaru talveks. Siin näeme selgesti kogu kultuuripildi ja eriti veel majandusvormi sõltuvust, looduspildist ja kliimast. Steppi ja tundraaladel on loomakasvatus just rändamise printsiibile rajatud. Metsavöötmes aga see muudab rändrahva paratamatult paikseks. Kuni soome-ugrilased elatusid anastava majanduse tooteist taimetoitu korjates ja saaki püüdes, püsisid nad nii nimetatud hooaja nomaadide astmel, kes liikusid peamiselt selle järele, kuidas paremad saagikohad aastaaegadega vaheldusid. Siirdumine nii nimetatud vilja põhisele majandusele tegi pikemad matkad võimatuks ja kinnistas soome-ugrilased juba nooremal kiviajal üksikute vesikondade lokaalseisse piireisse. Soome-ugrilaste vanimate kultuurtaimede hulka kuuluvad naeris, nisu ja oder, aga mitte rukkis, mis on viin viljatera kuivatamise ja peade kõrtest vartadega rabamise ideele. Soome-ugrilaste suur teene inimkonnale ongi põhjamaile sobiva viljapeksu tehnika ja rehe leiutamine juba nii nimetatud permi ajastul, mida eesti keelemees Mark suurepäraselt on selgitanud. Esialgu liiklesid soome-ugrilased küll veel nii nimetatud pool nomadiseerival astmel, mil küttise ehk ale põlletusega uusi põlde otsides aastast aastasse väikses ulatuses kohast kohte koliti. Kuni pika peale püsivad asulad sugukunniti rajati ja just kütisega eraomanduseks võetud põllumaa harimisele siirduti samas talus ja samas külas põlvest põlve. Nõnda on pikkamisi toimunud uue, niinimetatud talupoja kultuuri vormumine. Käsikäes paikse põllunduskultuuri arenguga süveneb ka talupoekkonna hingeline kiindumus oma kodu vastu. Iga öö telkides kohta vahetava rändrahva hinges ei saa kodutunne ega kodukultuur üldse nii lokaalseks kinnistatult staatilist ilmet omandada nagu sellise hõimu juures, kelle perekonna traditsioonid ühest sugupõlvest teise läbi pikkade sajandite on seotud ikka ja aina ühe ja sellesama kuldse kodukatusega, muutumatult püsivas ümbruses. Hel kiindumus kodusse on tihedalt põimitud muidugi ka ema armastuse keskselt, sugestiivse mõjuga, sellepärast, et ongi naiste osatähtsus ühenduses perekonna elu, kodutunde ja kodukultuuriga läbi aegade oma domineeriva ilme annud kogu soome-ugrilaste kultuuripildile ja eestluse päästjaks osutunud meie raskemail kriisi ja katastroofi aegadel. Samasugune missioon on olnud naistel ja kodul veel Hiina kultuurkonnas. Thank you.
Mehed liiguvad kodunt kaugemal väljas veel nii või teisiti. Naised aga kiinduvad otse ühekülgse tardumuseni oma kodu ja selle maa külge. Mitte asjata ei markeerita usundeis maa seost just naiste kui samasuguste sünnitajatega. Ning Eesti naiste kojuigatsus ei ole ainult tänapäeva nähtus, vaid see on soome-ugrilaste olemusse läbi aastatuhandete imutatud ja otse pühitsetud põhijoon, mis meid lahutamatult köidab oma koduga ja ka võõrsil elades vähemalt surma eelaimduses kodumaale kutsub, liituma üle haudade elava ja tervikuna püsiva hõimuvaimuga, mida ju emade kaudu päritakse. Maa kui looduse naiselikult sigitava põhielemendi osatähtsust soome-ugrilased on tunnetanud juba ammu enne põllunduskultuurile siirdumist tänu meie kliimale. Nagu alamal näeme, on just talve ja suve vaheldus üks tähtsamaid tegureid rahvainge kujunemisel kogu maakera, parajus ja põhjavöötmes üldse. Põhjakermaanlasil Skandinaavias on eriti keerukaks viimistletud kalendaarium ja pühade kombestik, mis baseerub algselt just aastaaegade vaheldusel. Soome-ugrilaste vanimad pühad on suvised ja talvised. See tähendab suvise ja talvise pööripäeva ümber kulmineeruv valguse ja sooja, pimeduse ja külma aeg. Aga see vaheldus ei ole sugereerinud soome-ugrilasi talves surmaperioodi kujutelma, vaid hoopis suvist sündi juba ette aimama. See on meie usulise maailmavaate tugevus, mis on juhtinud meid surmahirmu asemel sünnitamisõnne ja elurõõmu poole. Ka maa ei sure soome-ugrilaste teadvuses lumekatte alla, vaid maa on talvel otse kui rase, et kanda endas sügisel pudenenud sugutavad seemet ja puhkeda siis kevadel seda võimsamaks sünniks. Maas kätkeb see salapärane elujõud, mis läbib kogu loodust, mida soome-ugrilased ürgajast peale on nimetanud väeks ja mille kehastajaks inimühiskonnas on muidugi ema. Maa väe ja sünnitava ema seos on soome-ugrilaste teadvuses lahutamatu. Mida oleme pärind emalt, seda oleme saanud oma maalt ja see seobki meid lahutamatult ka meie endi kodumaaga. Olgu see maa kivine ja kehv, seda kindlam ja kõvem on meie seos temaga. Seda isikupärasem on meie kiindumus temasse. Ema, kes ei päranda oma lastele seost kodu ega maaga, ei vääri sünnitaja pühadust ega au. Sünnitava naise ja sünnitava looduse paralleel on tekitanud soome-ugrilastest kõige sügavamat usulist elamust, mille austusobjektiks on elu igal pool, ilma kõrgemate ja madalamate olendite asmestikuta. Elu ja koguni tööprotsessi on reguleeritud kuuvaaside järele. Kui kasvab noor kuu täiskuuks, siis sigineb, kasvab ja küpseb pühaga, puhaga looduses. Kui kuu kahaneb vanaks ja kustub, siis kahaneb ja kaob ka looduse elujõud. Vastavalt sellele põhikujutelmale on alustatud ja lõpetatud töid ning toiminguid, on korrastatud suguelu, on arvestatud aega aastas kuude raamistikus. Aasta on keeleliselt lühend liitsõnast ajast aega, kuna aeg algselt on tähendanud mõõtu üldse. On katsutud ilmastikuga ennustada, nagu kajastub meil paljudest kõnekäändudest, näiteks kuri kuu on kummuli, hea kuu on selili, soe kuu sõrveti, külm kuu küljeti. Aga vaevalt jaksab meie aja inimene enam kujutella neid hämmastavaid elamusi, mida sisendas ürginimesse kuu aeglane kadumine, kasv ja siis see kummaline täiskuu võõristav valgus,
pikkade varjude võikas vastuolus, mis muudab öö kahvatuks päevaks, mis rikub ka loomadel une ja õssitab inimest mõtetes küsima, kas paistab nüüd päikese teisik, kas näeme nüüd looduse teist poolt, kas elama ka ise teist elu. Jah, ise tähendabki soome-ugrilaste algkeeles inimese varju ehk kaksikkuju. Samuti on võidud jälgida kõikjal oma ümber elu kaht poolt, mis siis imestada, et mitmes kultuurkonnas. Aga mitte soome-ugrilaste juures on jõutudki juba varakult konkreetse dualismi ideeni. Ja kujuteldamini teisest ilmast kui päevase öisest varjust. Kui heleda tumedast vastupeegeldusest ning noor kuu kihv, kas ei meelita see võrdlusest sütitava looduslapse fantaasiat müüte looma mingi taevase elaja sarvest. Sügis on olnud soome-ugrilaste suurim saagiaeg ja aasta vahetus. Sõna voos tähendabki nii saaki lõikust kui ka aastat, mil kogu hõimu elavad ja surnud liikmed on kogunenud suureks hõimupeoks üksteisele koostööd ja ustavust tõotama. Kuid sügisel on sõlmitud ka abielud, keda hõimu teadvus kohustab uusi sugupõlvi sigitama. Naine annab lapsele kogu loodust impersonaalselt läbiva dünamistliku väe, mis muutub personaalseks alles mehe kaudu, kes annab lapsele aministliku vaimu, mis väe kõrval just teise igivana usundilise põhimõistena tähistab elujõu isikupäraseks muutumist soome-ugrilaste elukäsitluses. Tegelikus usus see sündinud lapse isikuks muutumine on toimunud nimeandmise teel. Väe ja vaimu sünteesis meie esivanemad on tundnud ema ja isa funktsioone sugutamise ja sünniprobleemi lahendamisel, ilma et nad Jumala ideeni seejuures iseseisvalt jõudnukski. Pigem võiks ema ja isa printsiipi ehk niinimetatud sümbolit võrrelda meie esivanemate teadvuses piltlikult nõnda. Naiselik vägi reguleerib elu otse kui vereringe vool organismis. Kuna mehine vaim on otse kui lõhi, kes tungib vastuvoolu ja koguni koskedest üles vette jagajani ehk Kalevala ruunodest kui tuntud sünni suureni. See tähendab kõige algupära ja kosmilise tõe tajumiseni. Jah, kaosest kosmose kujundamiseni ja elu isiku pärastamiseni. Läbi väliselt nii tardunud, kuid sisemiselt nii ootusäreva talverase naine on olnud püha, kelle ette ardalt ja aupaklikult on hoolitsenud kõik tõivuga seotud omased. Ehk tervikuna nimetatult sugu, setudel hõimsugu. See elavate ja surnute kollektiivne sugu moodustabki uurali hõimude kooselu baasi. Ja on sellisena surematu, see ühiselt valvab oma üksikute liigete käekäigu ette läbi kogu nende eluja. Sugu annab oma liigetele sigitavat väge, sugu valvab raseduse ja sünni puhul. Sugu võtab nõrgemad oma manu enneaegselt tagasi ja laseb tugevamail maise elu läbi käia, et siis kooljaid surma kaudu endaga taas igavesti püsivaks tervikuks ühendada. Ning kevadisil vegetatiivseil tõupühadel külvatakse taas see seeme ja tõug, mille sugu määrab ka oma enda jätkuks siin maises elus siginema, tulevaseks talveks sündima. Sugukeeltes tõug tähendabki just kevadet. Usk inimese surematusse mitte iga isiku üksikinge, vaid soo ehk laiendatult hõimuinge, kui põlvest põlve püsiva vaimujõu kaudu on annud soome-ugrilastele määratud tuge eluvõitluses ja usku oma sugukonna võimetesse. Teiselt poolt ei ole aga niiviisi surmas võidud näha mingit lõppu või liiati karistust maise elu pattude eest, mida tuleks kuidagi lunastada.
elu pärast surma on kujutatud konkreetselt maise elu jätkumisena omaenda sugukonna tervikus. Isegi laip on tõstetud kaitseks metsloomade vastu üles puude otsa laudile. Sellepärast pandi ka toitu surnule veel hilisajani just üles lakka. Või laibal on ehitatud elamuks samasugune telk, ehk koda, nagu elavatelegi. Surnu lahkumist omast ringist kuhugi võõrsile soome-ugrilased ei ole algselt üldse uskunud, ka mitte surnu sattumist mõne kõrgeme olendi käsutusse. Vaid elavad ja surnud on moodustanud püsiva hõimuterviku. See on läbi lõhki idamaiselt ebaisakas ühistunne ja lausa panteistlik elukäsitus, mille ei ole algselt mingit ühendust lõuna ja läänemaise kujutelmaga Jumalast kui maailma ja inimeste loojast, valitsajast, kohtunikust, päästjast ja üldse kogu ilmakorra määrajast. Ka aaria ja teiste rahvaste kultuuriloos moodustavad emakese maa kultus ja talupoja kultuur pika olulise perioodi. Kuid rahva psühholoogiliselt näeme siin meiega suurt kontrasti. Sõjakad aarjalased on noolinud oma kodudest aina kaugemale välja võõrsile vallutama ja asustama uusi alasid. Aarjalaste emad on õhutanud oma poegi võitudele ja vastaseiks kujuteldud võõraste tapmistele ja isegi hurjutanud ja kodunt minema kupatanud nõrgemaid ja saamatumaid, pelgureid ja hellikuid. Värdjaid ja äbarikke koguni sohilapsi aarjalaste emad pole tahtnud üles kasvatada, vaid neid on aegade jooksul nii lõpmatult palju hukatud, et aarja rahvaste usundid aina kubisevad igasugu hukatud lapsukeste kujudest. Sootu teine on olnud soome-ugri patsifistliku ema hingeelu, kelle arm on olnud piiritu ka vigaste vastu ja kelle auks on olnud poegade kodus püsimine ühtlase suurperena, kus omavahel sobivad nii minias kui nadu, käli ja küdi, peensusteni välja töötatud sugulasastete terminoloogia on meil igi vana ja tõendab patriarkaadi printsiibile rajatud eksogaamset hõimukorda ühiskondliku elu alusena. Soome-ugrilaste ühiskonna peaks on olnud küll arukas isa, kuid soome-ugri kodu südameks on olnud hell, armastav ema palju suuremate funktsioonide ja isikuvabadustega kui teistes kultuurkondades, kus naise asend ajuti orja omale on sarnanenud. Soome-ugri mehed ei ole oma naisi kunagi orjastanud, vaid neid ikka võrdsetena kohelnud. Jah, naise kui nõrgema peksmist ei ole meil kunagi sündsaks peetud, kuna mõnes teises kultuurkonnas see on olnud üsna tavaline nähtus, mis on viinud kuni antagonismini sugupoolte vahel. Niisama on olnud soome-ugrilastele võõras mitme naise pidamine. Hõimuteadvus on üldinimlik nähtus ja osutab veresidemete osatähtsusele meie olemuses. Ent selle omamoodi eri areng igas kultuurkonnas kohustab meid järgima võimalikult laiemas ulatuses ja terviklikult ehk ameeriklaste keelepruugis holistlikult kõiki neid tegureid, mis soodustavad ka teatud psüühiliste protsesside sadestumist rahva inge aegade jooksul järjest spetsiifilisemana ja originaalsema ilmega. Nii näiteks oleks suur eksitus kitsendada soome-ugrilastele nii omast hõimuteadvust ja kodutunnet ainult noorema lademena kihistunud talupoegliku külakultuuri ajastule. Terminina küla kuulub küll juba vist uurali ja altai keelte ühisesse sõnavarra, kuid on piirdunud algselt siiski asula nimetusega suurpere või sugukonna ulatuses. Külakultuur laiema ühiskondliku asupaiga taustal ei ole soome-ugrilaste rahvatraditsioonis kaugeltki nii olulise osatähtsusega nagu haaria hõimudel, kas või näiteks venelastelgi.
Venelased asuvad praegu küll soome-ugri hõimudega läbisegi samal metsatsooni alal ja väliselt enam-vähem ühtlustatud kultuurimiljöös, kuid täitsa võimatu on samastada venelasi ka rahva psühholoogiliselt veel siiamaani erinevate soome-ugrilastega. Venelaste nii nimetatud vulkaaniline töö ja elustiil paljastab kohe nende erinevat algupära ja külakultuurigi põlvemist hoopis lõunapoolt steppidele nii omasest laagrielust. Venelased pole põrmugi ida, vaid läbi lõhki lääne maailma lapsed, kes idaga alles uuemal ajal kokku on puutunud. Soome-ugrilaste kokkupuuted idaga see vastu ulatuvad tagasi juba nende sünniaja ürghämarusse. Igatahes peame käsitlema eestlaste ja teiste soome-ugri hõimude ühtlasema ehk niinimetatud normeeritud elustiili ja kogu olemuse kujunemist rahva psühholoogiliselt juba aastatuhandeid enne talupoja kultuurile siirdumist kestnud pikaajalise küpsemisprotsessina, mille ilmed peale päriliste omaduste kõige enam küll just ümbritsev looduspilt on modelleerinud. Aga milline õieti on olnud läbi aegade soome-ugrilaste kõige püsivem looduspilt ja milliseid omapäraseid jälgi see on jätnud meie vaimsusesse? Nii, mul oli tegelikult mõeldud see, et ma siia lõppu ei räägi midagi, aga mul oli tegelikult plaanis seda siit raamatust need võõrsõnad nii öelda panna nii öelda meie keelde, aga lihtsalt ajaliselt ei jõudnud. Ja see raamat on kirjutatud 51. aastal Oskar Looritse poolt. Eks teda on selles keeles, mida siin selles raamatus on kasutatud, päris keeruline lugeda. Nagu te tähele panite, aga see raamat on mind puudutanud. Ma loodan, et puudutab teid ka. Ma panen siia lõppu ühe loo ja meie teiega näeme laupäeval kell 17.00 Eesti eest YouTube'i kanalil saates Rahva hääl on Jumala hääl. Ilusat õhtut. Kus on sinu tõeline jõud? Kas on ta kätes või alus? Kus on sinu tõeline jõud? Su elu ainuke alus. Kus on sinu tõeline jõud?